Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al jun sut wi' chik sa' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye lix testimonio laj Tomás. Ani laj Tomás? Laj Tomás a'an chaq jun reheb' lix tzolom li Qaawa' Jesús. Ab'anan, laj Tomás yoo chixk'utb'al chiqu na'leb' ut yoo ajwi' chixjultikankil chiqu naq ch'a'aj li paab'ank. Jo'kan naq tooxik rab'inkileb' li qaversículo li naqataw sa' li hu Juan capítulo 20 versículo 19 toj 31. Moko tinruuq ta chixwotzb'al chixjunileb' li raqal a'in, ab'anan nawaj aatinak chirix li k'a'ru neke'xye eb' li raqal a'in. Li Qaawa' Jesus kixk'utb'esi rib' chiruheb' lix tzolom naq ak xwakliik chik chi yo'yo. Naq eb' lix tzolom tz'aptz'o'keb' sa' jun li ochoch xb'aan naq k'ajo'eb' lix xiw. Sa' li hoonal a'in maak'a' laj Tomás sa' xyanqeb'. Naq ak xk'ulmank chik a'in, kirab'i chanru naq eb' lix komon yookeb' chi aatinak chirix lix waklijik wi' chik li Qaawa' Jesus chi yo'yo. Ab'anan kich'inaak li xch'ool, moko kixpaab' ta li yo chi rab'inkil, xb'aan naq li k'a'uxl li wank re laj Tomás maawa' a'an tz'aqal li yo chi k'ulmank rik'in li Qaawa' Jesús. Ut maare yo chi xpatz'b'al rib', k'a' put ru naq xk'utb'esi rib' li Qaawa' Jesús naq maa'anihin sa' xyanqeb' li komon? A'an tana ajwi' li k'a'uxl a'in li kik'amok re chi xyeeb'aleb' li aatin a'in li naqataw sa' li versículo 25. A'an kixye reheb', Wi ink'a' twil sa' ruq' li reetalil li klawx, wi ink'a' tinch'ik li ru'uj wuq' sa' xna'aj li klawx, ut wi ink'a' tinch'ik li wuq' sa' xk'atq xsa', ink'a' tinpaab'. Ink'a' naqanaw k'aru ut jo'k'ihal li yo chi xk'uub'ankil sa' li xk'a'uxl laj Tomás chirix li x'awab'ejihom li Qaawa' Jesus. Naqanaw ajwi' naq sa' li hu Jwan natawlimank naab'al sut chanru naq eb' li jalan jalanqeb' ajwi' chi poyanam Jalan jalanq ajwi' li neke'raj raj xpaab'ankil. Naqataw resilal li qawa' Nicodemo naq kixchaq'b'e li Qaawa' Jesus chi jo'ka'in, Chan put ru naq laa'in li ak nimin chi kanan, li ak cheekel poyanamin chi kanan, tin'oq rik'in linna' ut tinyo'laaq wi' chik xka'sutil? Jo'kan ajwi' kichaq'b'en laj Samaritana, Qaawa', maak'a' k'aru taawisi wi' ut cham wank li ha'. B'ar taataw b'i' li ha' re li junelik yu'am? Ma toja'eb' ta chik eb' li 1000 chi winq li ke'k'ehe'k chi wa'ak xb'aan li Qaawa' Jesús, ke'xye, K'aru chik li eetalil nakatruhank chi xb'aanunkil re naq tooruuq chi rilb'al ut tatqapaab'? Moko tz'aqal ta rik'in li yookeb' chi xyu'aminkil, rik'in ko'xib' ajwi' li kok' kar ut ko'xib' li kaxlan wa kixk'eheb' chi tzekank 1000 chi winq ut li Santil Hu naxye naq moko wankeb' ta sa' aj eb' li ixq ut eb' li kok'al. K'a' chik ru li te'raj raj rilb'al malaj xnawb'al eb' li poyanam a'in re xpaab'ankil naq li Qaawa' Jesús a'an li Kristo laj Kolonel? Chirix chixjunil a'in, li Qaawa' Jesús kixtaw rib' rik'in laj Tomás, kixb'oq re xk'eeb'al chi xch'e'b'al laj Tomás naq relik chi yaal li Qaawa' Jesús yo'yo ut maawa' yal jun li musiq'ej kama' naq neke'xk'oxla. Sa' li hu Juan capítulo 20 ut versículo 27 naxye, Chirix chik a'an kixye re laj Tomás, Jiq chaq arin li ru'uj laawuq' ut il li wuq'. Jiq chaq laawuq' ut ch'ik sa' xk'atq insa', ut maak'e aawib' chi maak'a' aapaab'aal, aj paab'anelaqat b'an. Versículo 28. Kichaq'ok laj Tomás ut kixye, At inQaawa', at inYos. Li Jesús kixye re, Toj xinaawil naq xapaab', us xaq reheb' li maak'a' xe'ril ut xe'xpaab'. Us tana rilom naab'al li sachb'ach'oolej li naxb'aanu li Qaawa' Jesús. Wankeb' ajwi' malaj wanko ajwi' li jo'kano sa' li qapaab'aal, li toj maji' natz'aqlok ru li qapaab'aal, li naqaj rilb'al malaj xb'aanunkil jo' li xb'aanu laj Tomás. Wi ink'a' tinch'ik li wuq' sa' li xhopolal lix li klawx sa' li ruq', moko tinpaab' ta. A'an naraj toj reetal xch'e'b'al re xpaab'ankil. Ab'anan li Qaawa' Jesús kixq'us laj Tomás, ab'an kixk'ul li raatin naq kixye re. Us xaq reheb' li ink'a' xe'ilok ut xe'xpaab'. At was wiitz'in, naab'al li k'aru wank li nak'utb'esink re li na'aatinak chirix jun li Dios li yo'yo, li na'aatinak chirix naq wan jun laj Yo'ob'tesinel, naq wan jun laj eechal re chixjunil li k'aru wan. Jo'kan naq k'e laach'ool laa'at chixtaaqenkil li Qaawa' Jesus wi ak xak'e chik anan jo' laj Kolol aawe. Li qapaab'aal aajel ru naq tixchap xxe' re naq ink'a' chik taa'eek'anq sa' xna'aj. Chixjunil a'in nokoruhan chixtawb'al sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Qapatz'aq li qatenq' junelik ut qach'olob'aq chiru li Qaawa' Dios naq qajunes maak'a' nokoruhan chixb'aanunkil. Naq namajelo'k li qapaab'aal ab'anan sa' xk'ab'a' li Qaawa' tooruhanq chixkawub'resinkil li qapaab'aal rik'in li Nimajwal Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut nakatwoyb'eni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.